E te iwi, kei Rotorua hoki a Rapaera Tāwhai. Nā, i kōrero ia ki ngā kapa i haere i tawhiti ki Rotorua mō Te Matatini, anei rā tana pūrongo. He waka rererangi kī i te kaihaka kua tau ki Rotorua mō te whakataetae nui o te motu. Mō te rā, tā mātou nei oho te ata nei, he ona he ohonga pai, koinā me tō mātou nei hekenga ki i roto nei o Rotorua. Koinei ko nā kaihaka o Te Ahi Kōmau a Hamo Te Rangi, he rōpū 40 kua haere rānō mai i Ōtautahi, ā, kua tīmata te rere haere o nā kare ā-roto. Kei te pai te wairua, kei te pai te wairua, ko ngā tinana nei kua hanga mai mō tēnei wāhanga. Hei te Rāhoroi rā anō rātou ka tū ki te atamira, nō reira ko te mahi i a ia nei he whakarite i a rātou anō. Heoi, mō rātou hoa nō te rohe o Waitaha anō, anā manu a Tāne, he whakaharatau, he whakaharatau anō te mahi mō te tū āpōpō. Āpōpō pea ka kite, engari te āhua nei, āe, ka rite. Roa te huarahi, engari te mutunga iho, ko te tū a Tāne Rore te mea nui. I te rōpū e haere ana ki te wāhi tū ai te whakataetae, kotahi tonu te aronga nui. Tā mātou tēnei tau, ko tā mātou noa iho kia, kia rongo te kupu, kia rongo te iwi i ngā kaupapa e kawe atu nei e mātou. Tua atu i tērā, ko te whakawhanaungatanga me te piritahi o ngā kaihaka katoa o te motu. He rōpū hou a Nā Manu a Tāne, koinei anahe tō rātou tū tuarua ki te whakataetae nei. Heoi, tērā anō nā tauhou i roto i te rōpū. I tupu ake au, mātaki ana i aku tuakana e mahi ana i ēnei mahi haka, ā, arā ko tāku he whai atu. He āhua weriweri ahau ināianei, ā, ko tēnei tōku tūnga tuatahi. Ā. He aho weriweri, ā, engari he tino harikoa te ngākau ka tū ki runga i te, i te atamira ki te taha o ōku tuakana, ā, ko tērā te mea nui. Hei te hauwhā ki te iwa tīmata te whakataetae e tētahi atu o nā rōpū nō Waitaha a Te Kotahitana. Heoi, hei te mutunga o te rā atu ai ko nā manu a Tāne.